Раҫҫейре кино Чӑваш Енре ӗҫ ҫыннине халалланӑ ҫулталӑксене пӗтӗмлетсе Шупашкарти пӑр керменӗнче уяв иртрӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Уяв пуҫланиччен хӑнасем куравпа паллашрӗҫ. Чӑваш Енри кино аталанӑвӗ пирки документсемпе сӑнӳкерчӗксем, тӗрлӗ ҫулта ӳкернӗ фильмсем каласа кӑтартрӗҫ. Кунтах кино ӳкермелли лапам ӗҫлерӗ. Курма килекенсем паллӑ сӑнарсен вырӑнӗнче пулса курчӗҫ. Кӑҫал федераци пулӑшнипе республикӑри районсенчи кино залӗсем уҫӑлнӑ. Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче пурӑнакансем ҫакна пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрнар районӗсенче те туса пӗтермелле. Кӑҫал пирӗншӗн питӗ телейлӗ ҫул пулчӗ. Чӑваш киностудине эпир йӗркелесе ятӑмӑр. Ӑна 90 ҫул каялла пирӗн Кошкинский уҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, пирӗн пуласлӑх питӗ ҫӳлти шайра тесе. Кӑҫал республикӑра ӗҫ ҫыннине халалланӑ ӗҫ-пуҫ та чылай иртнӗ. Хальхинче те уявра вӗсене чысларӗҫ. Ҫитес ҫул ҫӗршывра экологи, Чӑваш Енре амӑшӗпе ашшӗне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Пирӗн ҫамрӑк экологсен ку мероприятисене хутшӑнса ҫут ҫанталӑка перекетлеме, тӑван ҫӗршывшӑн мӗн те пулсан юрӑхлине тума пысӑк тӗллевсем пур. Эпир хамӑр регионшӑн, пирӗн Раҫҫей Федерацийӗшӗн тӗрлӗ мероприятисем хатӗрлесе ҫут ҫанталӑка тасарах та илемлӗрех тума тӑрӑшасшӑн. 2017 ҫулта экологи ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрас, ашшӗ-амӑшӗн сумне ӳстерес тесе сахал мар ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Никифорова, Виктор Степанов.